Qadimiy Bağçasaray şeeriniñ degerli musafirleri! Sizlerni epiñizni 28 sentâbr künü endi şeerimizde belli olğan Hoş Sefa kafesinde bekleymiz. Şu künü nevbetteki Kitapfest festivali ötkerilecek. İşte, şu festival çerçivesinde yañı teatral performanslar da mevcut. Onıñ içün aşıqıñız, qaçırmañız! Yandırdı qap-qaralay alay, Yaqtı meni, yandırdı qap-qaralay alay. Selâm aleyküm, sayğılı Bağçasaraylınıñ musafirleri! Eşitkendirsiz, 28 sentâbr künü Bağçasaray şeerinde Nevbetteki Kitapfest namında festival ötkerilecek. Bu qırımtatar medeniy festivali sizler içün cümleñizni davet etemiz. Bu yerde çeşit türlü esnaflar, olarnıñ arasında quyumcılar ve atta men Tabanacılar malesinden teşref buyurdım. Şunıñ içün sizlerni de sabırsızlıqnen mında bekleyim.